Kamavia ndũkĩ ũkatiwa? Nĩkatiwa nũ kuhusu chao. Ona wanzisya uona nĩsukĩtwe nĩvua shoga kweli. Ona kũnzisya umana nĩ sawa nĩ mũsukeo, lakini vua shoga bro. Eh? Wena ũngatie. Akai. Na hii ũla ũkũngatia. It is straight kabisa. Na hiyo zote straight ndani ya somo na matuko asu atatũ no. Ndoke. Wasyeke ata? Noke. Ĩtũkwaleanwa. Etha nũkwete pandei ambe kwete pandei nĩ mĩe. Mwĩw'ĩte ata mbaĩ ya Mũkamba na vani The Kims Online TV nĩ nake mũndũ ya Bedi Mũsaũ na kangũtavye, ithyĩ nithyĩ tumaa nasyo. Ikũũ ta sikwatĩte vaa ũmanthe syĩ namba ũkĩtĩka. Na ithyĩ nithyĩ tũkũetea stories ila siendeo trend vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba, ila weta mbaĩ ya Mũkamba ĩle kwĩtha wĩkomana nasyo, wĩkwata va. Na yu masaa kauta metha manavĩta, mũndũ wĩ Kamavia nĩwetha aisumbua sana mũtandaonĩ. Na w'o nĩenda amba ũtũtavya ĩ, otenei, kwani ĩkya ũkiendee Kamavia? Ya, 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 ya. Kamavia. Ndinda ngwĩte wĩthĩawa na kĩtimba, lakini we ndwĩsĩ ũkĩkya. Lakini ti lasima ũsunge kamwĩtu, labda kyaku nĩ kyũmũ. Mwĩtu wa mũlũ akĩkakya mwana ũkona asema athiũka. Andũ mena heshima na family syoo mpaka wĩita nĩsyĩw'aa woo. Lakini nĩ sawa, ndũkakĩe kĩndũ, vile kĩtimba wĩ mwĩtu wa mwaitũ. Saa ingĩ nĩ kwĩsokĩkya wakwata mbesa, maitha mavindya ki. Yo, natonyiwe ngundi ya metho mwala nĩkwenewie woo. Yo. Naumĩte Masakũ ũkethya mativo kĩmwana kĩtesaa vangi. Yo. Naumĩa mwala nĩthoe mũkũka nĩkenda nĩthee matu. Yo. Naona nĩ kyũmĩ kĩndete vandũ kenda inose mũkũka. Yo. Naonie andũ ana kasee. Yo. Kaa nĩko kang'ea mota kyaũ. Kaa nĩko kang'ea mota. Kaa nĩko kang'ea mota kyaũ. Kaa nĩko kang'ea mota. Ngundi ngũnĩtwe na senzi. Nzele ngũnĩtwe kũmini, nokoiwe nĩ nzamba fulani. Yamea ninya kaye, na nenũka kwitũ na woo, na ngesela mwala nĩkwĩta mavuti nĩmwĩkania na ĩkasiai. Ya, Kamavia. Wendo vanga wakoiwe nĩ ĩsyĩtwa ya Kayeye. Ĩĩ. Kwoou Kayeye nĩ mũndũ wa vata. Ai, Kayeye nĩ wa vata. Nĩ wandevisye kana ve Kayeye nĩ nakwie. Kamavia katũlike story-inĩ. Wĩw'ata? Ĩĩ, nesa vyũ man. Matukũ asu twekuona na wende ata? Ai, nende nesa. Bisengo na andũ makwa no mangwete koka vasongetwe. Ĩla ũkwasya andũ maku wĩmaanisha ata? Mashabiki. Ĩĩ. Kwani kove andũ angĩ? Yeah. Tio mashabiki. Matukũ asu tio maingĩ. Ĩĩ, na twĩsanda ya mashabiki. Na andũ ala matũkwete kwoko. Ĩĩ, wo ũmwe. Ĩĩ. Ye, kumbe nĩ ũshambiki onakwa. Onakwa ũshambiki, kwani ũtũneena nĩkĩ? Ĩĩ. Ũketha ndwĩ shambiki wĩtha wĩva? Matukũ asu tio maingĩ, ĩndĩ kwani ombana nũmbĩvithĩte mũno? Ndikwĩvithĩte. Kana nũndũ ũnaĩ Jamaica, ũnaĩ va ĩndĩ nũndũ we? Ai, nĩ vasongu. Ye. Nĩ vasongu na nĩngũtũngĩa mashabiki mũvea. Nũndũ ũketha ti mashabiki. Ai, vaetha vailye ũu. Wathi naw'o wende ata mũndũ wĩ Kamavia? Wathi twĩkĩte kwĩkya. Ona Bisengo vaa kando na ũndũ mwĩ ũmwona kameranĩ. Twĩkalĩle ngalĩ yake, ĩti yakwa. Nĩ ya Bisengo twĩkalĩle. No tata. Na ishabiki nasyo no sindũmĩte nesa. Nĩ maũsukumĩte kabisa. Pyũ. Wathi naw'o mbona nũtũseletye mũno, kwani ko wasotie? Kai. Nĩw'a mũndũ kũthĩna. Aye kai. Lakini nina mbesa. Lakini chao. Ndio thĩna ta mũndũ. Yaani wakala cha kũsurvive. Na wathi tũrekodite nesa, nĩ mwambangĩthĩte kwa Bisengo, nake nũnisupportia. Ta mũndũ, ona before, no wanirekodia wathi wo. Ũu wathi wo wĩ po. Ona nĩ mbingĩ no ũndũ twĩipostĩte. Ye. Ĩĩ. Ũve na kĩndũ kyũkĩte? Ti kĩndũ, syĩndũ. Ti kĩmwe kana ilĩ? Ai. Syĩndũ, kĩndũ kima. Je. Kĩndũ kima, nĩsyũkĩte, ĩĩ. Ĩĩ. The reason mũndũ wĩ Kamavia na ũmantha. Masaa kauta mavĩta mũtandaonĩ wakanĩtye. Ĩĩ. Wakanĩtye everywhere. Wakanĩtye nĩkĩ? Mpaka Twitter. No, no, trendi. Ye. Na nyana mwangu manthe, tĩkale nthĩ, tĩkũne story. Nalo manai. Ĩndĩ Kamavia ko kwendi ata? Kuhusu chao. Ĩkyaũ kĩwĩkĩte mũtwe, by the way? Kĩndĩkĩte mũtwe. Ko wa mũyũsu Kamavia. Kae. Ve kĩndũ kĩtawa uhuru wa msanii. Gaza. Atha nĩwĩsĩ Popcaan, mwini wa Jamaica wa dancehall. Nĩwĩsĩ kĩĩ nĩ kyaũ. Ĩndĩ kũu andũ mũtaanĩ mambĩte, ve ala makwelewa, ve ala mateũkwatya, ve ala mombĩta shoga. Ndiũkwatya mambĩta u nĩkĩ, lakini mũndũ ũla wĩsĩ nũkũkyelewa. Ai Kamafia tũnenge ũvoo we. Kwani kwa mũiata, ĩno wĩkĩte, yu na matukũ meana ata? No matukũ atatũ. Na kĩveti kyakwa nĩkĩsukaa. Ĩndĩ Kamafia kwa wazio twana. Ĩĩ, oyu nĩ mwose by the way. Yanga ĩna mwene tũkethe. Nĩ na kĩveti. Na nĩkyo kĩmbĩkanĩte syĩndũ ii syonthe. Ai. Ĩĩ, no tyo ũndũ mũthoko o nyũmba ũkwilĩlwa kĩndũ. Ĩĩ, nĩekanĩtw'e ũu. Nĩw'o kĩveti kĩkwilĩlile. Eka kĩveti nĩkyo kilĩlile. Na kyakwilĩle wona kĩla mashabiki maweta mũtandaoni. Ndeko nĩnakyelewa, ndinesa ũsisya nũndũ natinda. Ona mũkwatani woo nĩngwĩsa ũsisya nĩmanye masya ata kwani. Kamafia nona mashabiki maikũlya, yo yu wĩ he kana wĩ she? Ai, kanesa kwĩthĩa she, na ene mbino. Weka nũkwananga. Weka nũkwananga. Ndĩsa kwĩthĩa nĩ she, shabiki ũla w'onthe ũtambwĩte Kamafia, alesye na ngwe. Nĩwĩsĩ kĩĩ nĩ kĩng'auĩ, nĩ mũndũ mũkomau. Kĩla kĩvo no ũndũ nĩtwaĩte kĩveti kĩsukaa. Na tyo mũthaũko o nyũmba. Kyamwa kũgĩkĩa nzuĩ. Ĩĩ, kyamwa kũmbangĩthya, ũndũ kĩmbangĩthĩsye. In one way or the other, mũndũ wĩ Kamafia, ndũkwona ta ve mashabiki wĩpoteza after look ĩĩ yaku? Na by the way, tũtanamba ũlika kwa mashabiki, yo look ĩĩ ũvangĩte ĩkala nayo until when? Look ĩĩ nĩ kũsonga mũno. Na nũndũ mũsanii we ve livoti ũtete. Na wĩthĩo twĩ show vandũ aũke ũkona ya change kũlingana na ũndũ vailye. Ĩ, kũu na shabiki wa kweli ũkũtambwĩte. Ndewo. Shabiki ndomena nũndũ wa nzĩ. Etha nĩ shabiki, nĩ shabiki. Ve mũndũ mũseo ta shabiki. Shabiki nĩ mũseo na mbee wa beshte. Shabiki nĩ mũndũ ũla, ve shabiki twemana nũndũ wa nzĩ. Ndinesa kwĩw'a ũmwe, etha ve mũndũ ũkũnena ũsu ti shabiki. Kamafia, andũ aingĩ mũtandaonĩ nĩnona maikũlya, kwa mũio join kĩla kyama kĩngĩ. Kyama kĩu weta, nũndũ no wĩngũlĩte kyo before, nũndũ onamo maĩsa wangũlya kyama kĩva, lakini nũndũ nĩnakyelewa. Kĩsa kwĩthĩa ũnakwĩa shabiki. E mũndũ mwĩ ndũũ ta shabiki, ona best waku ndavikĩa shabiki. Shabiki nĩ mũndũ eleawa. Ĩno style, nakwĩa kĩveti kyakwa, na tũĩ kĩveti kĩsukaa. Iko in short, mũndũ wĩ Kamafia we wĩko promote biashara ya kĩveti? Ĩĩ, nĩ kĩveti ngũ promote. Yeah. Ũndũ ũngĩ, na kĩtawa Bahati. Ĩĩ. Ĩĩ, mathi makwĩa kũla makakwĩa. Ĩĩ. Ala mate mashabiki. Ĩndĩ na wĩ shabiki. Twĩ vamwe maũndũnĩ. Ĩĩ, vate wo. Nawe Kamafia ndũkwona look ĩĩ yaku, ũla ũndũ nĩũkũlĩtye. Ta ve timu ĩmwe ũkwasya ĩla ĩkwona, na ve mũndũ by the way ũkũmanthĩte Abiti, kotethwa ya mbesa ĩsu. Mũndũ ũkũnĩte mũno. Ambo izi ate kotethe president wende ũkwĩta. No vathei naku. Eh? Nĩ kĩng'eo ũkũnĩte. Okay, twasye atĩ. Mũthokoi no ũtongwe. Twasye. Ve shabiki ngwasya. Ũlo kĩndũ kya mbee. Etha shabiki nũkũtambũĩte, ve mũndũ wĩthĩa loyal ta shabiki. Shabiki avua ngitĩ. Wona ngitĩ yaku ona wamĩtandĩka makovi. Mwaimwa maũndũnĩ. Ndi, ve shabiki ngwasya, andũ ala mothĩna no ala tũtakwatĩanĩaa. Na nĩ kwenda kwoo. Oisi ndũkwata kĩla mũndũ w'onthe. By the way, ndũwin ngoo sya kĩla mũndũ. Ũũ no mbisengo ĩva, ti kĩla mũndũ shabiki wake, na Akamba nĩ vakuvĩ 5 million. Ti monthe. Mbisengo ena wathi ũyũ angĩ e 4 million, Akamba me 5 million. Asu million meva? Ti kabila ingĩ. Kaĩ Akamba me 5 million. Asu angĩ meva? Kwoou twasya bado nĩtũmahitaji. Ĩĩ. Na ti aĩ mekwĩw'a kĩla kĩthĩawa kĩvo na atĩ, yani ndũwini shabiki syonthe, kĩla mũndũ na mashabiki amake, mashabiki makwa mo maisongo makya, ĩĩ, angĩ matwae kĩthuna kũu. Kamavia ndũkĩ o katĩ wa? Nĩ katĩ wa nũ? Kuhusu kyaũ? Ona wanzisya ũu, ona nĩsukĩte ũu nĩvw'a shoga kweli. Ona kũnzisi umana nĩ sawa nĩ mũsike, lakini bwashoga, bro. Eh? Wena ũngatie. Akai. Na hii ũla ũkũngatia. Ndiye no. Straight kabisa. Na hiyo thute straight ndanesa ũmwona matukũ asu atatũ no. Ndoke. Wasyeke ata? Noke. Ĩtũkwaleanwa. Etha no wete pande yambe wete pande nĩ me. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndĩminũkĩlya, ĩla mashabiki maku monie ĩĩ hairstyle. Kwĩ o ala maũkũnangia makovi. Ĩĩ. Na ĩnĩsĩ namba nene ndinaũkũnangia makovi. Ũtonya ũmatavya kyaũ? Ĩĩ, ndiũmatavya kĩndũ nũndũ ĩĩ. Ĩĩ, nĩmeata nũndũ ĩĩ. Etha nĩ shabiki twĩ vamwe maũndũnĩ. Mũndũ ũla nangũnangia makovi. Ve ũndũ tũtie no ti shabiki. Kau yu nĩ mũtavye kyaũ na ti shabiki. Yu nĩ mũya. Ndio nĩ mũya, nũndũ etha ndwĩ shabiki ngũyata. Ndio lazimithwa ũtwĩka shabiki. Etha ndũũbambĩka nĩ content. Mwini nĩ content kĩla kĩkũbamba. Na ũkethĩa ũte shabiki. Ndio ũndũ ngwĩka, ndio lazimithya. Ndikwĩa ũsũnge takwa, naku ndũsũnga ũu. Wambelewa. Ti kĩla mũndũ, kĩla ninaa, ti kĩndũ andũ maasoea, no kĩndũ ni introduce yo kĩndũ kyũkie. Na mashabiki mokĩte o mbala. Kya kũbamba wethukĩĩsya, wĩ wa wende messenger, ekana, endai message, ekana na messenger. Wambelewa. Wende content no yekana kyaũ? Ĩĩ, ekana na mwene content wethukĩĩsye kya kũbamba ĩka nesa. Lakini ndũkasisye ũmwini. Ũmwini nĩ wa ndũka. Ĩĩ, wathi nĩ kĩndũ kya ndũka. Katibu eisye wathi nĩ kĩndũ kiumanĩe ona kĩtethasya. Lakini ĩthukĩĩsye o wathi wekana na ũla ũkũwina ona etha ilye ata. Mwini nĩ mũndũ wa ndũka, no ta mũndũ ũkũmana nake va mũtaanĩ. Wĩ wa ndũka. Lakini ona mũndũ wa ndũka ndewĩthasya andũ mũyo. Mbona syana nini syona mũndũ wa ndũka nĩthekaa sikĩwa mũyo, simũthekea lakini siwa mũyo. Kwoou wathi winawa nĩ mũndũ wa ndũka. Nĩ kĩnengo kyumanĩe. Ĩndĩ mũnyamũ wa kũshika. Sũnga tama. Timinũkĩla mũndũ ĩka mafia. Ũmũnthĩ ndiĩ na story mbingĩ, nĩenda ũmanya yo nzw'ĩ wĩkĩie syake. Na wetha ũyĩelesya. Timinũkĩlya. Ĩĩ. Aini mauma vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Evo mũndũ ĩ chairman Masekete. Ĩtũnonie ekĩa dread. Ĩĩ. Naku nĩwe wĩkĩie Ĩĩ. nzw'ĩ. Ĩĩ. Kwani ko kũtonya kwĩtha kwĩna kĩndũ kĩendee tũtokielewa va, sana sana va Ũkambanĩ? Mwenda kwananga livoti ĩkala ũndũ ũngĩ, lakini nĩ ũndũ vailye nati. O Masekete ndiĩsĩ ũvoo wake nĩ wa gospel, na twondũ no twĩsene. No ani promote ĩla ĩvinda no andũmĩe 5,000 kwanza. Asanti, ndiĩsĩ kana namũtavya. O nĩnainie kwa Bisengo namũtavya. No andũmĩe 5,000, twondũ nĩ shabiki. Lakini we ekĩte syĩndũ tofauti. Ve mũndũ wekĩa kĩndũ kĩilye ta kĩ, kana wona ũmwe, mũndũ ũme. Mũndũ mũka we nonaa mekĩte kĩthemba. Onaa kati maingĩ. Na nini? Na nini? Nũndũ nĩ expensive. Ĩĩ, ti kĩndũ laisi. Ta mbesa siana ata? Ai. Nakwĩa nĩkĩwe nĩ kĩveti. Ĩkwaka mafia wapia oyu ndũthĩna. Wapia oyu ndũthĩna. Papa langu. Yeah. Ndaya nĩ a Bisengo na mashabiki ma o Bisengo na amakwa. Twende nesa. Lakini roughly nzw'ĩ ta mbesa siana ata naku? Tunenge odaku. 5,000. Ti mbesa mbingĩ ũmũvindesa. O, 5,000 nĩ mbingĩ. No kĩveti kyakwa nona kĩla kĩsikĩtwe. Ona nĩwona kakũsukwa, ndikwenda kwona kĩveti andũnĩ. Ũkamonia next time. Nĩ mũya, ome nĩ mũya. Nĩ vatũndũĩ, na ome wele kũya kĩveti kya thalavi. Ndikyonania lakini. Ĩvakomau. Nĩ kĩndũ kĩima. Yeah. Nĩ kĩndũ kĩima. Mũnenge message kĩndũ waku. Nĩmwendete. Na nĩ mũsuki kĩndũ kya mbee. Anonzukĩte. Na kweli nĩ mũsuki, ethĩa kamafia no wamwe kwĩkĩa brand ya wife, ũmũmaketi mũtwe. Wĩsĩ kĩndũ kya mbee mũndũ mũka ambaa kũmĩsya mũndũ ũme ũtũndũa. Ĩnambia vatũndũe. Kwani kwa tũndũie? Ĩ, mũtũndũsye. Ĩ, mũtũndũsye nũndũ. Ai, maisha makwa ndiesa ku appreciate mũndũ mũka nĩ mũtũndũsye. Na no kuiwa. Ndũkona no mũtheu ĩ. Ĩ, by the way, lakini vave vandũ nakũniwe ndiĩsĩ wona. Nĩ mũtandĩke nĩ ome ona kũu. Ũvũĩtwe ta ngitĩ. Nĩ mũmĩsye. Na ũvũiwe ta ngitĩ. Kama meũvũĩa kyaũ kwani? Onzwĩna. Iye? Atandĩkiwe kĩndũ kĩma. Ndesĩlile vandũ neetwa shoga. Nĩngũthi ũvandũa, no nĩma. Kwa ĩla kwasya wĩ ma, mbona natie wetwa Amina, no voa. Oma na ũndũ ũngĩ wekana na ngewa mbingĩ. Oh, ninyalaelewa nai. Ishe, we wĩtha twokita mũno. Nĩnavomesa, navũiwe ta ngitĩ. Kũu mũndũ ndomeumana, na ti ajali ya ngalĩ. Nĩ ngundi. Natiombea wona ũkũ appreciate mũndũ waku kĩthemba kĩ, ve message wendaa ũdeliver. Nĩkatatĩte nũndũ nĩkauaa lĩu kangovoela, na ndinawĩsa namo. Na mwĩĩ ũko nĩ ũsovia wambia ũglow. Ai, mbona ũndũ kwana nilĩ nesa ĩ? Piũ kwanza. Mbona we nĩwiie wekala kĩndũ kĩthũku no thĩna. Mbona mũnthĩ wĩ personal mũno? Ngai wĩ thĩna ta ngitĩ. Maũndũ nĩmaumie ngalĩko yakwa. Ngalĩko yakwa nĩndelesa. Ĩwa lĩmue. Nĩkakuwa nocho kĩtumi gũka appreciate je. Ona yakwa nĩendee nesa. Ngai. Abidi wĩna ĩkũlyo? Kamathia. Nĩ tondũ mashambiki matonya ũkũlya tondũ we wamatavya wĩna candles. Nũtonya kwĩthĩa plan imya, nũtonya kwĩthĩa mati expect harusi ya Kamathia mĩtũkĩ. Kwa niaba ya mashabiki. Mũthokoi nũtũngwe. We, au mũnthĩ wĩnena nthimo mũno. Kĩu nĩtũnena. Okay. Mũgakĩw'a. Katwamboka nakyo nũndũ no inya arenjawa na ndawa. Mũndũ Kamathia twatũnga mũvea mũno sana. Na yu, tondũ yu asya nzw'ĩĩ kalavu. Twĩkozoea yu. Mwĩkozoea. Eka twetele Mwĩka ata ta andũ? Eka twetele tuone mashambiki measya ata. Mashabiki, akai, asu ti mashabiki maneenaa naĩ, asu maneenaa naĩ. Nĩ mathĩthi. Na aveti ma nzĩa. We? Na aveti. Shabiki ndesa kũmakya. Ona shabiki ona wathi ũtengwa. Ndesa kũmakya. Asu nonena na andũ angĩ. Nũkwananga we. Mũndũ wĩ Kamathia. Tũseme mitandaoni yake yonthe mũndũ wĩ Kamathia. Yu nĩenda ũmanthana nau. Mũndũ wĩ Papa Bisengo. Amba ũndavya we nũkũkwĩtĩkĩlya wĩlĩ kana aũtwaĩte kinyozi. Ndambia kwete sanamu ete thĩna ikonĩte kana yamyosa ta sanamu. Nũkũtũtavya. Nũkũtũtavya. Iko nĩenda ũmanthana nake. Andavya we na woni wĩva nũndũ we Kamathia. Ye ebukwobela, ebukwobela. Ndilye nesa. Ebukwobela wambe. Nilye naĩ kana naĩ? Aje, nyakwa nĩ mũndũ ũme kwa nĩsokwa kana wĩlye nesa. Tyo kĩwĩu. Ndũthi wewe kĩveti kyaku kana wĩlye nesa. Kĩu no kĩwĩu. Ũla wĩna kĩwĩu na ũmwe mũthokoi nũtũngwe. We, layu, mashabiki maitũ tũvikĩte vu, nĩkwatya maũndũ metha me fiti kabisa. Kwa kĩla waile kwĩka, make sure nĩwatia mitandao itũ yonthe. That is Ambed Musau everywhere, Facebook, TikTok na YouTube. Na ithyĩ ma The Kims Online TV mwĩkole nũtũatĩa nũndũ ithyĩ wĩa witũ nĩ kũkwete stories ta ino na ingĩ mbingĩ. We always keep you updated and time and moment. Bye bye.